Godangdo parukilan namana hopi hita di hasianganon. Alai didok Tuhan Yesus tu akan nama kaporsiai ibana. Podai hamuma saluhut bangso. Idama, sai donganakku dohamu ganup ari. Rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Matius 20 ayat 10 rodi 20. Hangoluata dapat tangisan Ratna hita sude mananda Jesusi Partangisan dohape anggo hasianganon hoso warsak sahit pe sai manosak do tok tok ikon songgo hamatea tu surina jo